Zingyip mungdan hta rai nga, ru yak yawng hpe shalan ya, oh, shum ai htum dai pawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ningtoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Kai, ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni asak hkrung nga lu gaw Karai Kasang a shaman chyeju rai nga. Tinang a magam bungli hpe galaw la lu ai, shachyen shaja la lu ai, hkam hkam ja ja hkawm sa lu ai, ndai gaw Karai Kasang a chyeju kumhpaw kumhpa re. Dai majaw asak hkrung na ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum na n mai malap ai. Dai ni bungli galaw lu ai, hkawm sa lu ai, madu jan madu wa kashu kasha nga nna nga lu ai a matu Karai Kasang hpe chyeju dum na, chyeju shakawn na n mai malap ai re. Dai ni mungkan hta Karai Kasang gaw shinggyim masha law dik hkra hti ndang hkra hpan da ai. Ya dai ni mungkan hta shinggyim masha gaw 1008 jan nga sai re. Masha gade mi law timung, Karai Kasang a mungdan gaw gap ai lam hta, Karai Kasang a mungdan gaw di ai lam hta, masha shajan ngu n nga ai. Karai Kasang jai lang ai lam, Karai Kasang lakung lakap galaw ai lam n bung ai she re. Karai Kasang hpan da ai ginra, Karai Kasang hpan da ai nga shara n bung ai she re. Karai Kasang gaw shi shara hte shi grai kaja hku nna, anhte hpe jai lang ai, ngu hpe chye na na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte asak hkrung nga lu ai gaw, Karai Kasang a yaw masin kaba rai nga. Hpa majaw Karai Kasang anhte hpe hpan tawn da ta? Karai Kasang a amu magam bungli hpe galaw gun hpai na matu, hpung shara galaw yang, hpung up galaw yang, hpung tau galaw yang sha, Karai Kasang a amu magam bungli galaw n rai nga. Karai Kasang galaw shangun ai, Karai Kasang tinang hpe jaw tawn da ai magam bungli hpe galaw ai, ndai mung Karai Kasang a amu magam bungli galaw gun hpai lam rai nga ai. Hpa majaw Karai Kasang anhte hpe hpan tawn da ta? Karai Kasang a yaw sha lam hpe jahpring tsup na matu rai nga ai. Hpa majaw Karai Kasang anhte hpe hpan tawn da ta? Karai Kasang hpe shakawn kungdawn, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na matu rai nga ai re. Ya Yeremia laika daw kaba 1 daw kaji 5 hpe ngai hti na nngai. Yeremia laika daw kaba 1 daw kaji 5, ngai nang hpe nu a hkritung e grai n shachyaw yang pyi, ngai nang hpe chye nngai. Nang grai n shangai yang pyi, ngai nang hpe shoi shapra nngai. Masha amyu ni a myihtoi tai na, ngai nang hpe aya tang da ni ai, nga ai. Ndai Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, nambat langai, Karai Kasang gaw anhte kanu a hkritung kaw pyi n shachyaw shi yang, Karai Kasang gaw anhte hpe chye da chyalu re, nga na tsun ai. Nambat lahkawng hta, anhte grai n shangai shi yang pyi, Karai Kasang gaw anhte yawng hkra nang hpe ngai hpe shachyoi shapra da chyalu re, nga na tsun ai. Nambat masum, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe e shi a magam bungli galaw gun hpai na matu, anhte hpe e dai magam bungli matu aya tang da ai, ngu hpe mu lu ai re. Ndai Chyum daw gaw madung myihtoi Yeremia hpe tsun ai re, rai timung, kamsham ai hpung masha ni yawng hkra hte seng ai Chyum daw rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe kanu a hkritung kaw rai n shachyaw shi yang pyi chye da ai Karai Kasang, mungkan ga de pyi rai n shangai sa wa shi yang, anhte hpe shachyoi shapra da ai Karai Kasang, Karai Kasang a amu magam bungli galaw gun hpai ai lakung lakap tai na matu, dai magam bungli a matu aya tang da ai Karai Kasang re lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, jam jau ai lam nga na re, yak hkak ai lam nga na re, rai timung, Karai Kasang hpe mara n shagun hkrup na, grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe kabu shangun ai ni, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ni, Karai Kasang a mungga hta rawng ai hku hkan nang hkan sa ai ni, tai na grai ahkyak ai. Ya kalang lang anhte ni mungkan ga ntsa hta sa hkrung ai ahkying aten hta, n pyaw n wan wa yang, Karai Kasang hpe e mara shagun ai ni nga, hpa majaw ngai hpe Karai Kasang mungkan ga hta hpan tawn da kun? Hpa majaw myi man n lu hkra matsan yen di hpan da kun nga tsun ai ni nga, ya nkau ma ni mung kanu kawa hpe shangai hkaji ai ni nga, hpa majaw ngai hpe shangai da kun e, shangai da na de di jam jau shangun ai nga, kanu dai hpe na yang myit n pyaw. Aw, nang dan nga na re yang gaw, dan nga chye na re yang gaw, moi nang hpe gun ai ahkying aten hta, ma shabrai tsi sha na shabrai kau na re hka. Nang dan nga na re chye yang gaw, naw kaji ai ahkying aten hta, dup nna sat kau na re hka nga. Kanu hte kasha ga law hkat ai ngai na. Ya nkau mi kanu hte kasha ni dan nga ga law hkat ni grai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, tinang hpe shangai chyinghkai da kanu yan kawa hpe, mara n shagun ga, shangai hka n ji ga, Karai Kasang hpe mung hpan da ai majaw, mara n shagun ga, hpan da ai matu, chyeju dum ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Asak hkrung ai ahkying aten hta jam jau na re, yak na re, rai timung, jam jau ngut ai hpang e pyaw ai nga ai, ngu hpe dai ni anhte chye na na grai ahkyak ai. Hka ai namchyim hpang hta dwi ai sau ai nga hpe dai ni anhte chye na na grai ahkyak ai. Shinggyim masha tai ai ngu gaw, pyaw ai aten mung nga ai, yak ai aten mung nga ai. Dai ni asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, gade yak hkak ai, gade jam jau wa aten timung, myit n daw na grai ahkyak ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe madat, Chyum laika hpe hti nna, n-gun ningnan hte sak hkrun lam nnan hta hkawm sa na grai ahkyak ai re. Shinggyim masha hku nna sak hkrung wa ahkying aten hta, Yeremia zawn nna, tinang shangai nhtoi hpe n dagam hkrup na grai ahkyak ai. Ya Karai Kasang gaw Yeremia hpe grai kaja grai hkrak ai hku na hpan da ai. Karai Kasang gaw myihtoi Yeremia hpe lata la ai. Karai Kasang tsun shangun ai magam bungli hpe myihtoi Yeremia tsun ai. Karai Kasang galaw shangun ai magam bungli hpe atsawm agawm galaw ai. Rai timung, myihtoi Yeremia hpe hkawhkam hkaw seng ni kaw na hkaw shi hpe n gawn n sawn galaw ai. Shi amyu ni shi hpe jahpoi asawng galaw ai, kaya jahpa jahkrum ai. Shi hpe lata du zingri zingrat amu magam bungli galaw ai shaloi, myihtoi Yeremia grai myit daw ai. Shinggyim masha sa tai ai, ndai mungdan hta myihtoi amu magam bungli galaw ai. Shi akyu hpa n lu ai zawn nga hkam sha wa ai. Dai majaw shi yawn matai ai. Shi a shangai nhtoi hpe shi n shaman lu mat ai. Shi a shangai nhtoi hpe dagam kau ai, ngu hpe mu lu ai. Gara kaw dagam kau ta, gara kaw mu lu a ta? Yeremia laika daw kaba 20 daw kaji 14 kaw na 18 kaw hti wa yu ai shaloi mu lu ai re. Yeremia laika daw kaba 20 daw kaji 14 kaw na 18 hpe ngai hti na nngai. Ngai shangai ai shani dagam dala hkrum u ga, nye nu ngai hpe shangai ai shani shaman ai n hkrum u ga, nye wa hpang de sa nna, nang la kasha lu nit dai, nga nna wa hpe grai kabu shangun ai wa dagam dala hkrum u ga, Yehowa myit malai n lu ai jahten kau ai mare ni zawn dai wa tai wa u ga, jahpawt manap e jahtau ai nsen, shani jingtung e shabam ai nsen shi na u ga, kaning rai nme law, shi gaw hkritung nna ngai hpe sat kau ai n rai. Dai lam galaw taw gaw, nye nu a kan, nye a lup tai wa nna, shi gaw tut na wum na sin rai nga na re ai. Amu bungli hte yawn hkyen ai hkrum let nye a nhtoi ni kaya kahpa hte lai wa hkra, ngai hpa majaw shangai wa n ta, nga na Karai Kasang hpe shi mara shagun ai. Shi a shangai nhtoi hpe dagam kau ai. Yeremia gaw shi hpe shangai nhtoi hpe dagam kau ai hta n-ga nna, nye nu ngai hpe shangai ai shani shaman ai n hkrum u ga, da, shi hpe shangai ai shani du hkra pyi shaman ai n hkrum u ga, nga tsun kau ai. Dik shale shi kawa hpe shi la kasha re lam, shangai sai lam sa tsun ai wa hpe pyi dagam kau ai, n shaman lu mat ai. Shi shangai sa wa ai gaw lachyum n pru ai, hpa majaw Karai Kasang ngai hpe mungkan ga de hpan da ai, hpa majaw kaya jahpa hkrum ai nga na Karai Kasang hpe shi ga san san ai, hkoi shin galaw ai. Dai ni anhte mung yak hkak wa ahkying aten hta, jam jau jam hkaw hkrum wa ahkying aten hta, tinang a shangai nhtoi hpe myihtoi Yeremia zawn n dagam kau hkrup na grai ahkyak ai. Tinang a shangai nhtoi hpe shaman ga, tinang a shangai nhtoi hpe shakawn kungdawn ga, ngam nga asak hkrun lam a matu Karai Kasang gaw akyu hpyi ap na shaman ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya ngai gaw shanglawt du kaba langai mi hte hkrum shaga ai shaloi, shi ning nga ngai hpe tsun dan ai. E, shinggyim masha tai lu ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai da. Wunpawng myu sha tai lu ai gaw ngai grai arawng lu ai da. Rai timung, shangai ai shara, shangai ai mungdan shut mat nga ai, nga tsun ai. Hpa majaw, Denmark mungdan hkan, Canada mungdan hkan e, New Zealand, Switzerland mungdan hkan e n shangai ai kun nga. American mungdan hkan shangai na Jinghpaw Wunpawng myu sha tai lu yang grai pyaw na wa, taw hpa na mi ngu yang, shanglawt amu magam bungli galaw ai shaning 60 ning jan sai da, jam jau jam hkaw hkrum ai, yu yak jam jau hkrum ai, hkaraw nhkap zinwa lai di ra ai. Grai n pyaw n ngawn ai, tinang hkrai hkawm sa ra aten mung nga ai, uhpung uhpawng hte hkawm sa ra aten mung nga ai, madu jan ma lu tim pyi n lu wa ai. Jam jau jam hkaw hkrum ai, hkrum yu tim mung n lu hkrum ai, ntsa na matsun du sai kaw na gaw ahkying aten lata ai, hkaraw nhkap bum lam lai di ra ai, nga tsun. Le hkaraw de gaw nat ni shut, shut, shut nga jahkrit, ndang kanu ni, ndang kanu bat mana nna, manu mana n pyaw n ngawn ai hku na hkawm sa ra. Hkrit ai aten mung nga ai, tsang ai aten mung nga ai, myen ni hte gap hkat jang, n dang ai aten hta hprawng ai, lagaw hkang she manai hkra, shan si ni kabye ga kau da hkra hprawng ai aten nga. Shi a asak 60 ning jan du hkra, shanglawt amu magam bungli galaw gun hpai ai nga, ngai hpe tsun ai. Ngai n-gun jaw ai hkum tsang, pyaw ai aten du na re, myu sha lam galaw ai lani mi pyaw na re ngu na n-gun jaw ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung ai ahkying aten hta, Karai Kasang hpe mara n shagun ai ni tai na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ga, chyeju dum ga. Anhte a shaman ai chyeju ngu gaw, Karai Kasang laksan dan da ya re, pyaw ai aten du wa shani pyaw na re. Yeremia laika daw kaba 20 daw kaji 13, Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, shi gaw n hkru ai ni lata kaw na matsan mayan ni a myit masin hpe mawoi la nu ai da. Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, shi hpe mahkawn mangoi mu. Karai Kasang gaw anhte ni hpe n hkru ai ni lata kaw na mu, Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum ai myit hte anhte hpe mawoi la Karai Kasang re. Shinggyim masha ngu na pra sa wa ahkying aten hta jam jau ai lam, jam hkaw ai lam, n pyaw ai lam nga na re, rai tim hkum tsang, Karai Kasang a shaman ai nhtoi ngu nga ai re. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 daw kaji 3 hta, wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga lu ai, daw kaji 4 hta, yawn hkyeng hkrum ai ni a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na mara ai. Dai ni anhte yawn hkyeng ai ahkying aten hta myit n mai kaji ai. Karai Kasang shalan shabran ai shaloi, anhte sum kau ta ai manu mana hkrit hkam ai lam ni law law nga na re. Rai timung, Karai Kasang shalan shabran ai shaloi sum kau ta ai, shaman ai chyeju ni htam sanit n ga, htam 10 htam gun n ga, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw na re. Dai ni nyep myit pwi pru tim, lani mi kabu myit pwi pru lu na re. Dai ni yawn madai hkrum timung, lani mi Karai Kasang hpe shakawn kungdawn awlaw lu ai chyeju anhte hkam la lu na re. Grai yak hkak ai hkrum na re. Yak hkak ai hkrum ngut ai hpang e Karai Kasang grai loi ai lam hpaw tawn da ya ai. Jam jau jam hkraw ngut ai hpang e grai pyaw ai lam Karai Kasang anhte hpe lajang tawn da ya ai. Dai majaw dai ni anhte sak jaw nga ai lam gaw kaman lila n re, htawt hte hpang de anhte a matu grai pyaw ai hku na Karai Kasang anhte hpe shadu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Daw kaji 5 hta myit sumnung ai ni a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Dai ni asak hkrung nga ahkying aten hta myit sumnung ai hte asak hkrung na rai ahkyak ai. Karai Kasang a man hta myit sum sum nung nung sak hkrung ai wa gaw mungkan ga hpe lu madu ai, mungkan sutgan hpe lu madu ai ni tai wa, dinghpring ai lam, tengman ai lam hpe hpang gara ai ni gaw hkru gat sha lu na mara ai, nga na daw kaji 6 hta tsun da. Dai majaw dinghpring ai lam hpe hpang gara ga, tengman ai lam hpe dai ni anhte ni dawdan ga, rai yang Karai Kasang gaw anhte hpe hkru gat sha shangun ai, nga mu nga mai shangun ai chyeju anhte hpe jaw na re. Ya asak grai kaba sai shan hpraw dingla langai mi hpe interview sa biu ai. Shi gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai wa, Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa, Karai Kasang hte hkawm sa ai wa rai nga ai. Chyeju e, nang asak gade ning rai sa ngu san yang, asak 99 ning rai sai, nga tsun ai. Du na shaning hta Karai Kasang a chyeju hte asak hkrung na ahkaw ahkang naw lu la yang, Karai Kasang yaw shada da ai aten ladaw naw nga yang gaw, asak 100 ning du na re, nga na shi tsun ai. Shi gaw jahpawt yup rawt wa shagu, Karai Kasang hpe asak hkrung nga lu ai a matu chyeju dum ai lam, chyeju shakawn ai lam galoi mung galaw ai nga. Ngai grai mau mat ai, grai kajawng mat ai. Ya ngai asak n de n law she rai sai, ngai Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, chyeju shakawn lam grai yawm nga. Ya ndai Chyeju dingla gaw, Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa re hta n-ga nna, yup rawt wa shagu, jahpawt shagu, jahpawt shagu, kalang kalang Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, chyeju shakawn ai lam, asak hkrung nga lu ai a matu, chyeju dum ai lam hpe galaw ai da, chyeju shakawn ai lam hpe galaw ai da. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung nga lu ai, Karai Kasang a chyeju re ai dai majaw, asak hkrung nga lu ai a matu, ndai Chyeju zawn nna chyeju dum ga law, chyeju shakawn nga ga law. Karai Kasang e, chyeju dum ai law, yup ra shang wa na ahkaw ahkang jaw ya ai majaw, grai kabu ai ngu na chyeju dum ga. Karai Kasang anhte hpe grai pyaw ai hku na yup shangun ai. Jahpawt yup rawt wa ahkying aten hta Karai Kasang hpe chyeju dum ga. Karai Kasang e, ngwi pyaw ai jahpawt manap hta ngai hpe su sharawt la ndai majaw, grai chyeju dum ai. Ngai hpe asak hkrung na ahkaw ahkang jaw ya majaw, grai kabu ai, Karai Kasang e, chyeju dum ai ngu nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga law. Asak hkrung nga lu ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju re. Dai majaw, yup wa rawt wa Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga, chyeju shakawn nga ga. Dai ni anhte yak hkak na re, rai timung, myit hkum daw, hpawt de grai pyaw ai nhtoi du na re, hpawt de grai ngawn ai nhtoi du na re, Karai Kasang hpe shakawn lu ai nhtoi du na re. Dai ni jam jau timung, hpawt de grai pyaw ai lam Karai Kasang hpaw ya na re. Dai majaw, asak hkrung nga lu ai chyeju ni hpe myit yu, sumru yu, hti yu nna, tinang a nhtoi hpe shaman nga ga law, shangai ai nhtoi hpe shaman nga ga, nga mai asak hkrun lam a matu Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nna, shaman nga ga law, ngu nna lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu na ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.